Hola, único recordarles cómo están. Estoy haciendo el número 3 de 24 horas en este caso. Digo, he pasado todo el día en la escuela. Ya sabemos que me acordé un poquito. Entonces, les voy a enseñar algo nuevo. Es slime. Miren esto, es slime. Verde, es morado y azul. ¿Es morado azul o qué? Ay, pero tenía ropita. Me he hecho morado esto. Lo miro en la luz morrado. Lo he hecho morrado. Mira. Lo miras morrado. Ay, qué bruto. No, lo he hecho morrado. ¿Qué? Entonces, o rosado. Azul rosado, de morado. Bueno, este es el slime y estoy haciendo esto. Grande. Algo voy a sobrevivir con esto. Y así. Entonces, vamos a jugar con el slime. Bueno, vamos a agarrar un poquito. Lo ponemos en el vaso. Sí, que la quiera más ven. Espérate, que lo vea. Perdón, creo que lo vea. Bueno, slime azul. Slime. Huele muy rico. Huele muy rico. Voy a poner aquí. Este es el slime. Es azul. Aquí. Mira. Lo pedido azulito con glitter. Tiene bolitas. Ahora podrían poner glitter a este azulito. Es lo más bonito. Bueno, estoy haciendo 24 horas y es la 3. Voy a tomar una foto. Adiós. Adiós. Suscríbete a mi canal y gracias por ver este video. Adiós. Adiós. El próximo video, la 4.